reira ʻimi faufaʻa. E taʻata rave ʻohipa vau i roto i te pupu tei hiʻopoʻa nei te mau aniraʻa, te mau taiete, mai te peu e tei roto atoʻa ʻoe, ʻaore rā tē hinaʻaro nei ʻoe e faʻatupu i te hōʻē ʻohipa, e tē ʻimi nei ʻoe te hōʻē rāveʻa nō te haʻamaitaʻi, ʻaore rā nō te haʻamata i tā ʻoe ʻohipa. ʻUa faʻaoti te pū fenua e piti faʻanahoraʻa. Haere mai. ʻA teie ia, e tauturu ra ʻoutou e hoʻo atu tā ʻoutou mau mātini. E nehenehe teie tauturu e haere roa i niʻa i te ʻāfaraʻa o tā ʻoutou mau haʻamāuʻaraʻa, eʻita e faʻatutehia. E i roto i te faito moni teitei roa e 3 mirioni farāni. Te piti, te parau ia o te faʻaora faʻahou i tā ʻoutou mau tāpihoʻoraʻa, ʻaore rā tā ʻoutou mau fare hoʻoraʻa māʻa. E nehenehe atoʻa ʻōna e haere roa i niʻa i te ʻāfaraʻa o tā ʻoutou mau haʻamāuʻaraʻa, eʻita e faʻatutehia, e i roto i te hōʻē faito moni teitei roa e 5 mirioni farāni. Terā rā, eʻita te mau pereʻoʻo i faʻaotihia nō te rave atu i teie huru ʻohipa e ō atu i roto i teie faʻanahoraʻa. I roto i te tāpura ʻohipa rururaʻa a te tōmite taiete neneʻi, ʻo vau te paʻoti.